Molweni bantwana benkosi, mandinibulise ngegama likaJesus. Ndithi molweni, namhlanje senza ile nto i-sum to infinity of geometric series ne. So sifuneka sifake ubright ne, but ilahlile le way. Yasokolisa uba uyaqobhaza la way, but ubufaka ifocus wahamba wedwa wasiye ne. Sinayo kuthethwa nge-divergent iphinde kuthethwe nge-convergent. Xa i-convergent zoko i-sum to infinity geometric series yakho i-approacha i-value isiya enanini. Umzekelo mhlawumbi masithi isiya ku-2, i-approach u-2. Xa i-divergent ayi-approacheni inani, iyafluctuate. Mhlawumbi 1 plus 1 minus 0.5 plus 1 minus 2, into enjalo nje. Ubona uba ayindawo lo series yakho, iyarhuqa nje, iyarhuba, yabo. Kodwa ke ngoma ke siye sayibona through examples ne. Masithethe le yokuqala, ndaxela uba uthini umbuzo nena, and into ibalulekile understand umbuzo. Uba ujampa umbuzo, hayi ndiyakuxela uzawuqubhaza qha. So funeka ufake ubright embuzweni buthini ne. So if awuyenzi lo way, mfethu ndiyakutshela mna utabazile, yabo. Masiyeni ke bafethu, masiyeni. Nansi i-question, not i-question. Kuthiwa aba find the sum of each of the following infinite geometric series. Kuthiwa fumana isum, and siyaba ayinayo isum ncam. If it's possible siyaba kubakho i-recurring something okanye ubona uba ayi-approach any value, yabona. Ndahlobela uba i-divergent okanye i-convergent. Sizakwenza u-A senze u-B senze ule nto u-G. Senze u-G na? Well, senze bani? Singamenza no-G yakucala uba sendikhombe yena, okay? So sitsho senze nabani? No-2, senze no-5, senze no-6. Then sibone ngokuba ithini, uyabona? 1.4 masiyeke. Ndifuna uba sibe nee-questions enough for i-exam sikwazi upractice, yayibona? Alright. So apha siyayazi uba sino-A ongubani. A is equal to 7 because A is equal to S1 first term. Then R is equal to S2 over S1, which is 7 over 5 over 7 apha kule series yethu. Andithi ijampile mos, okay, ndiyibona ilahlile. Okay, over 5. Then izawuba ngu-1 over 7. Then ibe ngu-1 over 5. Xa into ii-fractions zilento zidivayidana, into yenzayo leyo yokuqala ithatha uphequle le ngaphantsi utimes ngayo. That's why u-7 over 5 nanko. Then sale nto sadivayida ngalesibini. Lesibini ingu-7 over 1. Qha u-7 u-1 uyi-imaginary asimbeki, but xa seyi-fraction siyambeka nanko 7 over 1 because siye saphequla la-7 over 1 yangu-1 over 7. Ngoku u-R wethu ngubani? 1. Yambona ulahlile phaa. So masiye sifune isum of infinity yethu, iformula yethu ke le, minus 1 minus R. U-A wethu sithe ngubani? Ngu-7. 1. U-R wethu sithe ngubani? 1 over 5. Ana-calculator ke people, so ndizayibala yentloko, so don't be bored, but ungayenza wena ile nto isebenzisa i-calculator yakho. So apha izoba ngubani? Izoba ngu-4 over 5. Then 7 over 1 times 5 over 4 ne. 7 times 5 phuma bani? 35 over 4 ne. Njalo fanele ibe injalo mos, injalo lo way. Chekishe i-calculator yakho ne. Alright, masiye siya kanjalo. 35 over 4 over, masibe sithi ngu-8.75. 8. Abanye abantu bangayibeka nakanje, siyayibona mos, hleli yodwa la. Masiye kweyesibini. Asinaso isikhathi sonke thina ne, isikhathi
asisiphethanga thina. Ayabona mos. Ngolo ku Friday, hayi man, Saturday namhlanje. Andibambi ne-date ezi nawe hayi. Kodwa yi-log weekend, wena wenzani nge-log weekend? Khona into yenzileyo. Okay, nansi series yesibini ithi 90 minus 9 plus 0.9 minus 0.09 plus 20. Siyayibona uba le nto ungayijonga ubona uba le nto hayi divergent, it does not approach any real value, ithi iyaqhumaqhuma. Kodwa siyamazi A ngubani ngu-S1, S1 bani ku-90. Then u-R siyamazi naye kubani ku-S2 over S1, which is negative 9 over 90, which is negative 1 over 10, because 9 yakanye ku-9 uyakale nto kayi-10 kule nto ku-90. 9 times 10 ngu-90. Okay, so masiye ke ngoku iformula yethu S to infinity is equal to A over 1 minus R. U-A wethu sithe ngu-90, 1 minus o-negative wethu bayi-2 ne, because u-R wethu negative. Okay, so masiye basics ze-maths ne, u-negative times negative ngu-positive ne. Alright, so ziyitshintshe 90, then 1 it could be equal to 10 over 10, andithi? That's why ke ngoku ndizawuthi 10 over 10 plus 1 over 10 ndikhuphe bani 11 over 10 ne, ana-calculator mos. So apho izawuba ngubani 11 over 10 ne. Siyayibona ne, lena zi-working out zami yebo. Alright, I'm just trying to show you basics. Okay, so 90 siyayiphequla ne times 10 over 11, siphuma nantoni phaya? 900 over 11, siphuma 81 over, noba apha 81 9 over 11 yaqoqa 9 over 11 iyawuphuma kanje le final answer yakho. Cofa i-calculator yakho nee-questions wempu ndiyanazi izawuphuma inje, but into ebalulekileyo kubamba usubstituta then uzibalela kokwakho kwe-calculator. But uba unento ongayiqondiyo, always feel free to ask. Yazi uba ubuza kwi-comment section below ne, ilahlile nale problem. So beke sathi soya nakuji, so ayifuni ukuba ngathi ndiyambaleka kuji, so masiye phaa kuji ne, iqala ku-0 le. So noba itriki ngehlobo labo, noba itriki but andiboni into itriki mna, mhlawumbi ndizayibona wena suwara. So siqalelwa apho R wethu uqala ku-0 but siyabi phela kubani, it is infinite. So sisubstitute u-1 endaweni esibona ku-R apha, sifumane u-9, sisubstitute u-0. Then esibini ndifumane u-negative 9, kama sithi sifumane u-9 ne, negative 2 over 3. Esithathu sifumanise ubani u-9, sigqiba kwethu apha sibe no-4 sibe no-9, ayibona. Then siye ivalue yethu yokuqala ngu-9, esibini ku-minus 9, 2 to 3, then esithathu ngu-plus 9, 4 over 9. So into esiyenzileyo apha sisubstitute u-R apha kwaphuma le yokuqala, safaka u-R apha sacofa i-calculator kwaphuma le, safaka u-R apha sacofa i-calculator kwaphuma le. Isimple kanjalo ne.
So siyayazi i-calculation work ayizohlula into emandi kumane uphoza uzitry into ezithethayo so that uzoba in line uyayibona. So a ulahlile is equal to s1 nantsi mos series yethu s1 wethu ngu9 u-r wethu ulahlile izoba ngu 20/3 ne 20/3 le nto le mozothi 9 times 3 ibe hayi ndiabhuda mosinawo ngu-27 3 times 9 27 plus 2 29 apha over 3 r wethu lo over bani over 9 sitsho siphume nabani 29/3 times 1 over 9 sitsho siphume nabani 9 times 3 ngu-27 so siphume r wethu izoba ngu-29/27 yayibona imandi kanje le way. So siye kubani s to infinity ungabe kwethuka kabona amanani kule nto iba namanani astrange bona uba hayi lo ngummangaliso ube ngathi uyeli inani ulifumene eqhweleni but masiye ku-a wethu apha ngubani ngu-9 i-first term of i-series minus ubani u-29/27 so 1 wethu yatshintsha siyamayinasa kule game u-r wethu utheni u-positive. Is it positive? I don't think so. u-r wethu ku-negative ifanele uba u-negative r wethu negative because elinani eli-negative u-negative so negative times negative ne phantse sagqubhaza ne. Okay, xa ndifumana i-challenge I get excited because i-bottom iyaphela so izoba ngu-1 plus 29/27 then mandikubonise ndikusolvele ekuqaleni le way thathe ngoza ne-answer ne. Alright ke xa uvuma mandiyenze. Can I have a hell yeah? Oh my god, andifumani hell no. Hayi ke hell no ingoma kaNasty C leyo ayo yam. So 1 plus 29/27 u-1 ndingamtshintsha ndithi ngu-27/27 ndiyaba ndiyazi-eda ke ngoku i-numerators ndithi 27 plus 29 ndiyaba ngubani ngu-56 iyabonakala le nto ndiyenza over 27 then apha ngentla ibe ngubani ibe ngu-9 then sithi equal to 9 ithi times 27/56 I believe uba u-56 lona unayo into okwenza edibene no-3 56/3 akanayo. Okay, asithi 9 times 27 ibe ngu-243/56 ayibona. Asiyeke phaa khona umntu ungxolayo emnyango. So mandikuphume ne-answer ethi 243/56 ayibona. Then ungayisimplifya ke khona umntu ungxolayo emnyango kodwa mandingamhoyi mandenze le ndizophinda ndiyenze ku-part 2 bye ne like comment ku-Facebook. Ndizakwenza yesibini ipart ngoku ayiphelanga le part yakho umntu ongxola emnyango.